Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kessú Rohingyaye hoóde añára ARSA re, RSO re, Islami Mahaz ore, itare uitare hátiyar dóro de, maincóre saport no gorí. Ar kessú maincé hoóde añáráre hoóde duniyai bisar loi dibo, añára duniyare bisar di, duniyai bisar goríbo, buijjó né, en hoibo de kiyólla dehá zar. Ar kessú Rohingya ókkol duniyar bisar decót zaiyum hoiyóre entezar gorár mazé foittó din, foittó din sur dahait ókkole dóri dóri aguwa gorí loizai loizai tiañ foicá usul goré de dehá zar. Inor babote kessú onorár hañsé añí hóbora hóbori loi aiccí bái, enolla aziya tarík óilde 6 tarík Julai 2025, aziya din óilde roibar. Tobe enol foila cúruttu ziyán niki hóbor asé de asé, yián óilde aksoriyot Rohingya koumor bútore dehá zar de, Rohingya koumor bútore dui kisim manúic óilde dehá zar, kessú Rohingya ókkole endilla añárar Arkanor mazé Rohingya koumolla larái goríbolla hoiyóre ziín niki fathi mari uiththé de asé yá, kessú Rohingya hoóde añára hoóde honó fathire saport no gorí, honíkkare hoóde añára modot no gorí, kessú no gorí, buijjó né? Te yar baade bolke hoóde añára hoóde jihador bekhilaf, en hoiyóre hotá hoóde dehá za. Te hás gorí ere tuáñra ziín niki endilla hoódde asé yá, bicí bála hotá. Buzí faijjó né? Lekin tuáñra hotá yián zano né? Rohingya koumor bútore zedún hátiyar dóre fathi asé, zedún tonzim asé, edún saport no goró, thík asé. Lekin hodún hodún en Rohingyar fuain asé, tuáñra hoi faro né ze tará niki izi bizi zongolor mazé zaiyóre sirif Allaré razi goríbar erada loiyóre Rohingya koumor azadi faibolla buliyóre, Arkanor mazé Islamoré kayem rakíbolla buliyóre, ze tará niki Rohingya koumoré zulum goijjé de asé, duniyar asé né nai, címar baára, inor bodola loibolla buliyóre, yáni asan zubanor mazé hoitó sailé, ekhlasor sáñte Allaye ziyán hoiyé, Allar nobir torika mutafek goríbolla giyé de endilla manúic ókkol asé Arkanor mazé. Tuáñra ítararé nozor andaz gorí faribá? Honókiye no faribá. Agor zodi tuñí zodi hotá yián hoódde no hoilé, hoóde endilla gorí de ítararé yó añára saport no gorí, inoré fosón no gorí, en hoódde hoilé tuñí Islamor dinor mazé dó táko né no táko, yián biccác nái. Buzí faijjó né? Ziyán niki jihad hoiyóre ham asé de asé, yián añí banai de, tuñí banaiyó de, duniyar honó uggúa endilla crisis group ókkole ite uite, honó ekkán musolman dece honó uggúa aleme banai de ham no yián. Buijjó né? Yián Allaye nize hoiyé de, Allar kalamor mazé, Kuran Córifor mazé 41 bar jihador babote hotá asé, tozkera goijjé de asé, 41 bar. Ekbar duibar de no, 41 bar, buijjó né? Endilla 41kán zagar mazé, gura Kuran Córifor mazé. Yar baade hádis ókkolor mazé de ogona asé. Yáni ze fuainníne Arkanor mazé ekhlasor sáñte ham gorédde asé, ítarar zodi hélaf goródde hoilé, ítararé muzommot goródde hoilé tuñí yáni Allar kalamoré inkar goródde, endilla nobir ziín niki sóhi hádis ókkol asé de asé, iínoré inkar goródde yá. Yáni tuñí nizoré nize báfo yá, añára Rohingya koumor bútore endilla aksoriyot bicí manúic ókkol así. Buzí faijjó né yá? Endilla dahá zaiyó nizoré nize bála alem, bála moloi, baade dhoilla borilla zoloi, baade hóbis ókkol, baade mastor ókkol, boóut dhoilla dahá za. Malaysiattún kessú endilla hóbis mobis dhoilla borilla, endilla Bangladecóttu, Saudi Arabottu, ikká hontú hontú dahá za. Buzí faijjó né? Rohingya koumor hókolla sóiyi sóiyi kessú fuainde ham goré de, ítararé dógalali goré baade, ítararé saport goré de, ítararé en goré de, un goré de, íin bekkún kafer, en uikká uikká hoiyóre hotá hoóde dahá za. Keéngorí tuáñra hoi faros? Buzí faijjó né? Insánor dilor bútore, insánor gaibi hotá ziín niki asé de asé, Allaye ibá zane de. Buzí faijjó né? Aziya Rohingya koumor bútore endilla hókkani robbani alem ulama ókkol ziín niki asé de asé, endilla iíne nizam mari táikke de táikke, ar kessú baal ókkol alemor namor zalem ókkol, moloir namor zoloi ókkol, toloi ókkol. Buijjó né? Social mediar mazé neli neliyóre Rohingya koumoré fitnar torof dawot de dahá za, dawot de de dahá za. Yáni nize fonná fori baade, ín cíki baade, endilla ki nohó, Allar hókum, Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor torikattú duré zagói de maincóre endilla dawot ókkol de de dahá za. Cóitanor torof mutawajjo gorá baade dahá za. Táhel ehón osol hotá óilde ki hoó faro né, tuñí honó uggúa hátiyar dóre fathiré saport no goró, en hoddé hoilé bicí bála, añí nize saport no gorí. Buzí faijjó né? Lekin ze tará niki sóiyi sóiyi hodún manúic Arkanor mazé ham gorédde asé uá, ítararé añí inkar no gorí, hóraf no hoói. Kiyólla no hoói de hoddé hoilé, har dilor mazé ki asé hoói no fare, honó uggúa maincé zodi ekhlasor sáñte zodi nizor koumor hókolla raitolla buliyóre ham gorédde hoilé, ítare keéngorí añí inkar goríyum, añáttu ki hók asé, añáttu ki rait asé. Buzí faijjó né to? Aziya ítara saitó bóli, hórati ziín niki hodún refugee camp or mazé de hórati hái hé Bangladecór mazé saf hór mazé turki mari mari óre, baade tinnúa sairgúa beçi ain loi loi óre kálai kálai ikká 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 gorí óre tái faitto. Dece bidece zai óre, fáltuai giri gorédde boóut dóilla dekí, añí bekkúnore hoiddé no saiyó. Íin gorí faitto, ar kessú maincé dece bidece zai óre thiañ foicá hamai hamai mozar mozar hái hái, air con or mazé táki táki mozar mozar gari ókkol solai solai gorédde, tará saitó bóli endilla gorí faitto. Aziya íin kessú no gorí baade ezi bezi zongolor mazé Rohingya koumolla, 40 lak Rohingya koumor azadilla bóli óre aziya tará nizor bou fuaindór kúci ódde no saiyóre, buzí faijjó niya? Zorot bizi baade loidot fuai, fukore hábai, zukore hábai, hoçé hána, hoçé táka, hoçé ki? Buijjó né? Endilla gorí zindigi guzaredde aziya Rohingya koumor hókolla bóli óre mehénnot gorédde aziya, sirif kucíc gorédde no. Kucíc goríbar sáñte sáñte Rohingya koumoré zulúm goijjé dé ziín niki ducmon ókkol asé dé asé, íinoré kuñir mare fán mari mari óre, endilla video gorí gorí óre dahá de dahá zar social media mazé. Ar kessú hálot thaimor uore, Rohingya koumor azadilla bóli kessú kessú Rohingyar báiyain ókkol Allar rasta mazé kurban ói zargói dé, cóhid ói zargói dé asé. Buzí faijjó né? Ze tará niki inkar goródde asé, ítararé endilla ondilla hodún hoódde asé, tarár ze hodún báiyain ókkol Allar rasta mazé, 40 lak Rohingya koumor azadilla bóli kurban ói zargói, cóhid ói zargói dé asé, ítarar fuazzí aindóre, ítarar maa baforé tuñí ki zuab diba? Buzí faijjó né? Tuñí de kessú gorí no farór. Buijjó né? Tuñí de nizor maaré, nizor bóinoré, nizor egana gucí bekkúnoré Mogoré lagai diya giyói. Buzí faijjó né? Aziya ítararé mani ki nohó, ocántittú ítararé azad goríbolla bóli óre, zulumottú abad goríbolla bóli óre, mehénnot goródde ítararé keéngorí tuáñra hoibá? Hás gorí óre bái, endilla endilla video iín hámica huá no za, attack gorá torá dhoilla goríle, iín hono attack gorídde no kessú. Sirif Rohingya koumor kessú añí suk kúlibolla bóli óre kucíc gorídde. Aziya Rohingya koumottú aksoriyot hóratir uzu diyan, baade duniyai eder háiyum loiyum, baade fuain biyat tákiyum, kessú ahol tahol goró né tuáñra? Har zominor mazé tákiyóre tuáñra fuain biyor, har góror mazé tákiyóre zindigi guzaror, buijjó né? Laánotor zindigi guzaror no né bekkúne. Buijjó né? Generation by generation dát asé Rohingya koum, hoçé cánti nai, kessú nai. Buzí faijjó né? Hañdat táki nite, ite itare buzar, uitare buzar, ite dibo, uite dibo. Buijjó né? Lekin doya zibá asé dé asé, rasta Allaye ziyán dahái diyé dé asé, yián goróya honikka nai. Aró aziya só, Rohingya koumor bútore hodún hátiyar dóriya namor mazé hodún sudda hait gunda ókkol asé dé asé, ítara sodori boinne, foiri boinne, ziín niki sóiyi sóiyi Rohingya koumor azadilla bóli mehénnot kucíc goródde asé, íinor fisé foijjé bekkún. Buijjó né? E Rohingya koumor bútore surkutta, dahait, dhoilla bodhoilla hodún dekíba, boóut dhoilla, iín óite e duniyar crisis group, merisis group, hórat nagoinna group, baade ki nohó, Buddhist, Yahud, Nasara ókkolor, mani ki nohó, hemayetdar ókkol, hoite ítara hoóde human rights olla ham gorír, lekin human rights hon tará, buijjó né? Musolmanoré de tuáñra human bóli no tháro, januar bóli tháro de endilla dahá zar. Buijjó né? Aziya Felestinor mazé hon hon hálot ókkol gorér, e Rohingya koumor uore hon hon hálot ókkol gorédde asé. Iínor uore tuáñra ziín niki hodún drama, dialogue maródde asé, sirif namor dialogue. Asolor mazé tuáñra connection asé Mog bagi loiyóre ar Israel loiyóre tuáñra ziín niki asó de asé. Buijjó né? Duniyar muúntu gasór uottú faní di tolottú gujja maroiyá ókkol tuáñra bekkún. Buijjó né? Saf saf gorí óre dahá za. Te aziya Rohingya koum ze tará niki Allaye hoiyé dé, Allar nobiye gorí giyé dé, yíanottú duré giyé goi, duniyar uzu acá gorí boi táikko. Aziya onora hoi faro né, Bormar mazé ze niki Rohingya baki asé dé asé, Arkanor mazé ítarar hon hon hálot ókkol soler. Aziya Bangladecor mazé Rohingya koumor hon hon hálot ókkol soler. Ar aziya dec íbar mazé Rohingya koum, mani ki nohó, táki no fariyóre hodún Rohingya ókkol Bormattú Mog bagir zulum bordac gorí no fariyóre Malaysia ekká ekká dargói, ar Bangladecor mazé sudda hait ókkolor zulum bordac gorí no fari ekká ekká dargói. Aziya tará dóra fori foriyóre hon hon hálot ókkol ór. Onora aziya fotór mazé ziín niki manúic ókkol, maa baf ókkol dekódde asé, ei nizor fuazzí ain, nizor bái boin ain, nizor egana gucí ziyólor mazé bosórottú bosór ocánti zindigi guzaredde, iínolla bóli hañdi hañdi tará reháilla bóli óre dorhás ókkol gorédde, buijjó niya? Toi aziya Rohingya koumor hálot iín endilla koi, aziya añára Rohingya koumottú azadi nai dé, étolla bóli óre. Aziya refugee camp or mazé Rohingya koume acá gorí boi táke duniyattú hórattú dun der, añáráre azadi loi dibo, añáráre duniyaye bisar gorí dibo, bisar ki goríbo dé, hoçé dé hoçé aibó, honzar lagi zaibo dé. Ei inor acá gorí gorí óre boi táke dé, ére bútore aziya hodún gorib gonda maa boin ókkol, gorib masum bacca ókkol, maiyafuain óite, morotfuain óite, sudda hait ókkole, gunda ókkole aguwa gorí loi zai, loi zai, ére hon hon hálot ókkol gorér, onora hoi faro né? Buijjó niya? Toi mani maincé uggúa hoódde ze kuñri anda fare, e kuñrir hunde zane en hoóde zar uore musibot aiyé íba ekzon íba hoi fare de oinnakin kúcit mozat asó de Bangladecót toi ki ki hoó. Mesal toror uore onorár muntu ekkán añí fothó diyum, uggúa guri masum bóin, ekkíne sára uggúa Ruáingga bóin refugee kemor mazé, buijjó né? Toi bóin íbattu bafor dua nái. Toi sudda hait gunda ókkole ziín niki hátiyar dóri baade Ruáingga koumoré azad goríbou hoiyóre borbad gorédde hodún fathi ókkol asé, miyai zuaiyóre, kessú Bangladecita manúic ar kessú Ruáinggar gunda ókkol miliyóre foittó din, foittó din, foittó din endila Ruáinggar guri guri masum bacca ókkolóre dóri dóri loi zai, aguwa gorí loi zai, ere thiañ foicá usul gorér, ar kessúre mari félai de endila ariya. Toi zibá niki uggúa bóin dahá emda asé, e bóin íbaré dóri loi zai baade, mani mar hañsé kól diyé, kól gorí baade, tuli baade, dhoilla bodhoilla, hóraf hóraf hotá ókkol hoiyé de hoiyé, bolke bóin íbaré zodi saá den hoddé hoilé guri masum bacca íbaré, endila Bangladecór thiañ 2 lak thiañ diya foribó, 10 minitor bútore loi direct en hoiyóre kól goríyóre hoódde endila fúna giyé de asé. Toi guri masum bóin íba to bafor dua nái. Buzí faijjó né, uggúa gorib Ruáingga. Te aziya Bangladec refugee kemor mazé edún dhoilla bodhoilla bar bar hálot ókkolor de bekkún gorib gonda Ruáingga ókkolor uore dua. Buijjó niya? Te aziya ín keéngorí ór dec nái de, hók nái de, right nái de, Arkanor mazé 20 bosór, 30 bosór, 50 bosór zindigi guzaijjó de, buijjó né, bosóror mazé ekbar de endila tuáñra fúinno né, honíkkare honíkke dóri loi giyé goi, edún thiañ dile eri dibo hoiyé de endila fúinno né, nái. Aziya Ruáingga koum summa gani, summa gani dhoilla bodhoilla aziya hoto kisímor hoto dhoilla musibot, hoto ocántir mazé asé, en hoto hoilé sirif Allahu alam, Allah zane de Ruáingga koumor hálot. Toi Ruáingga koumor uore hálot ín uwá tákibo ya, eddúr odde muúmikkáttú ek dinor mazé 100 zon, 500 zon endila odde óibo. Buzí faijjó né? Ruáingga koumor azadi no den hoto hoilé aziya Ruáingga koum, o ma baf ókkole bafo, ze ma bafe foriyar zominot, foriyar decor mazé ere fuain suain biyódde asé, hók sora, right sora, buijjó né, fuain inor hon hálot óibo no bafor.